Dici che cazzo c'è il gioco NER 2022 a 4Guys Ma vedi questa è una modalità strana Solo 18 giocatori eh Vabbè ma almeno la vinciamo una dai prima Tutti i giochini quelli turbo tiltanti Li giocava in mezzo alla guerra Ma ancora sta cazzo de balla Ma mi avrei rotto il cazzo Questo debba essere più NER CIL Dovemo solo fa godi Spigni spigni Oddio ma va a 2000 sta palla Pigni spigni Occhio Mamma mia gli do subito lo slalom per saltarla So pazzo No palo De qua andiamo a destra Dime che passa Sì uomo E il CIL Che bello Vai gli do subito una scazzottata Vai passata pure da Darkuso Eh questa è vinta uomo Non possibile perderla Non possiamo perderla Non è se quel martello rompe il cazzo No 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 non la prende Non la prende La riprendo uomo La butti qui al centro come Hernan Crespo Ma lo ho gol Yes Stavo già a dirgli chi vogliamo fermare Ma invece ti fa fermare Ero già tornato indietro C'è la nel sangue Ma guarda i rossi come gli bloccano la blu Che tumori Mamma mia Meclaren pizza Oddio Ma il martello ha fatto un gollasso Arcello questo si è chiamato Meclaren pizza 0-9 Cioè ha fatto Dimmi tu cose che ti piacciono Meclaren pizza 0-9 poi 0-9 Quanti anni hai? Eh 0-9 è tragico Ti vuoi da 13 anni Ma se no Ma se no è il gioco delle palle praticamente Sì è go Devi fa go Ah no non ti dici proprio tutta la Generale Sì è solo il gioco delle palle Però peggole è figo E che Gianmarco ha rotto il cazzo Perché perma vince Vediamo se so ancora il bomber Se no peggole è una mina clamorosa Giocatelo con l'amici voi No ma quello sta a fa gol da noi Quel pippeiro Levate Pippa de merda Porco dio Bravo portiere Serve un portiere qua king Bello sto cazzotto Ma no E quello è go eh Tutto un camo No Ti la metto dentro 1v9 Francesco Totti No ma è blocca Con sto cappello da cì Ma hai messo pure il Milan Ha pareggiato casa l'Ernitano Alla fine Andiamo se la metto dentro Come il grande bove Blocca Bravo maestro Eh porco dio Però c'è sta questa No Bravo Sì uomo Aia Ma che cazzo è Sta traietto Mazzini Impossibile fare un gol E dai Mamma mia Dammi Abram Dammi Abram No Paiuca No regà sta qua Regà aiuto No è go No Zio Peron de Paperoni Che fa gol subito Almeno andiamo su punteggio di parità Qua la palla sta là Ma questi sono messi bene in campo Oddio l'ha fatto È gol L'ha fatto quel pazzo Aspetta e mo sbuca la palla A cento me sa Metti la Maestro Porco dio Sono tutte qui le palle Vai maestro Ti la metto col tapin Pum No no se parte sto cazzotto È un macello È tapin È gol Vai maestro È golli Dammi Abram Dammi Abram La mette dentro Dammi Abram Ma siamo rimasti solamente la nostra squadra Quindi mo diventa 2v2v2 Oh grazie Niente dunque non c'è in casa Ma hai visto il gioco dell'estate mo quale esce? No E Mario Strikers Ah sì sì ma io Ma io no Più che Mario Strikers Sì io sto Mario Mario Sport là Quello Switch Sports Io Io mi metto a vive là Paolo Questo che tocca fa Bisogna salvare Devi rimanere vivo Sì Poi questo andrà sempre più giù Comunque sale la sborra E devi rimanere il più vivo possibile Quindi è il momento di cominciare a buggare qualche cristiano Sì sarebbe buono rompergli il cazzo Anche se onestamente senza Italia Eh stava già parlando Sì era già finita Eh sì non mi aveva ancora trattenuto nessuno Fino a mo' Se fa subito un movimento de gamba Mamma voglio Voglio inglobarne uno Quello come ha fatto a salvarse? Stavate sotto Ma me sta trattenendo sto pezzo de merda Rincoglionito Ho bisogno di questa corona Per la mia vita Oh basta trattenemme No che è rotto in culo Eh t'ho detto Quello è un pezzo de merda eh Spero ci sia crepato dio cane Perché poi c'è il nome del pc Sarà italiano sicuro È caduto porco dio Mi sborro De totosh vattari giocava Ci stiamo muovendo bene uomo Mi sta venendo a vomita Mamma mia ma quanto va veloce Oh Sì le tre Mi sta trattenendo Mi ha buttato giù No maestro No Oddio Eh fatto se li trattieni qua Gli fai male eh Perché a me mi ha proprio trascinato Eh ma sto in una 1v9 situation Zio Perone Ma che cazzo se trattengono Comunque su sto gioco De merda Sti ragazzini bastardi eh Oddio Adò Sono pazzo È morto McLaren in pizza Sono pazzo Amarzo Anzi questa è una trattenuta No No Sono vivo Ahia Perché non muore No Pazzo Sì Sto pazzo Sono pazzo Non lo devi trattenere Dai Dovrà morire Non lo devi trattenere No è vivo No S'è salvato per il rotto No S'è salvato per il rotto Della cuglia Il dancer Dai come ho fatto Non morirò grabato Di pezzi di me C'ho il cuore a 3.000 Tipo era il game della vita Là era buono Se rimanevamo 2v1 Uno lo tratteneva E se buttavo da sotto Assieme a lui Dovevi suicidarte con questo Eh ma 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 ha trattenuto Quel pezzo di merda Stavo dentro lo schermo Mirai volso Oggi mazzo No no il cross C'è solo Nelle private Di 2 Mi faccio 2 rank E delle vinco Faccio la terza Versa Se vincevo quella Era Stavo tipo a 60 punti Porco dio Ok ragazzi Per farvi capire L'intelligenza di Fall Guys Almeno fino a 2 settimane fa Non so adesso Il cross platform Esiste Ma non è stato ancora Implementato sugli inviti Quindi fatemi capire A che cosa dovrebbe servire Ma poi sto gioco Uscito da 40 anni Ma quando Fammi capi Se io non posso invitarti Il fatto che tu puoi giocare con me Esattamente A cosa deve servire Oh questi sono forti Stanno già Spinghe come treni Occhio uomo Dobbiamo andare a destra Uomo Spingiamo su questa palla Uomo Molto bene Stiamo guadagnando del terreno Lasciamola qui Bellissimo Molto bene Mi piace questa giocata Mo' la fiondiamo Oh No io dalla blocco Sta gialla Me sa Cazzo gli ho dato una mano Noi stiamo anche là Bene bene Anche portarla un pelò Va bene Va bene Oh No la blu che ci Ah bene il ciro Ci ha fatto mezzo un favore Perché mo' noi la fiondiamo qua E fiammo tutti i punti Fino ad arrivare qua Andiamo Aia porco iddio Eh no questa è brutta Eh la famosa lì La famosa lì Un pelò a sinistra Vai vai Che qui è pieno di lecornie È pieno di lecornie Molto bene Mi stanno piacendo questi teammates Ne sanno Ma possiamo andare anche dritto Nel ciro Secondo me andiamo dritti Vinciamo Sì sì Vai vai Nel turbo Sì Il Il Masseo Sono sbronzo Pericolosissimo come al solito Masseo due punti Pericoloso Mamma mia Entro su TS Ah Basketball Eh qua so fortissimo Sei forte E io qua Prendo sempre il cazzo Con che si grabba la palla Con R2 R2 sì No sto grabbando un mio compagniero Prendo subito questa palla Kinga E anche tirarle le palle Quando vai dentro Alle due aree C'è la no gravity Ah ne abbiamo messo una noi Eh questa butta dentro Gliela blocco La stoppata No regà Questa dorata Non devono assolutamente buttarla Manaccia la madonna troia Pissa pista questo coglione Ce l'ho ce l'ho Vai maestro Me vedi sulla fascia La tiro avanti La tiro avanti Non la vedo più No neanche io E qui è qui Faccio muro Bravo È schizzata alle stelle Oddio è lì No l'ha messa fuori Ci stanno distruggendo Dove è finita Oddio eccola Vaffanculo No l'ha presa il tumore Bloccalo Uomo cappellino Ma che ha fatto Lo blocco Mia Ce l'ho Lo blocco tutti Blocco tutti L'ho tirata avanti Cazzo è nata È qui Eccola Ma gli do una testata A que Ma Aia porco dio Ma noi siamo i blu e i gialli No noi siamo i blu Eh vedi l'uomino tuo Ma è vero No no Non la puoi mettere L'ho presa No figlio di mille balorde Si uomo Tira La lancio lunga De cazzo sta No Che pare che non puoi guardare in alto Fum Si l'ha fatto bravissimo Ese uomo Che difesa Concentrati su quella dorata E l'abbiamo evitata Non hai fatto manco un punto Perché siamo parati I difensori che fanno cazzo Ah si ho difeso No Il masseo due punti Pericoloso Il masseo Il masseo Il pericolo pubblico Che cosa hai bevuto Di bello Ma se vuoi venire a giocare a Fall Guys Ma se Ma guarda Piuttosto mi viene un cazzo in gola Che lo preferisco Guarda No di nuovo quello di prima C'ho già mal di test Fall Guys Nel 2022 Ma se prima abbiamo fatto Un giochino simpatico Volevi vedere il League of Legends Però ci potessi godere di alcune bet Su Fall Guys Ok Pensavo ti piacesse la cosa No per cazzo Oh uno è morto Due sono morti Siamo due v due Mi sa ma Uno prima mi stava grabbando Lo grabbo un po' No mi sta grabbando lui Eh ma Dobbiamo rimanere tutte e due È fondamentale C'è l'uomo Padata qua No mi grabba l'uomo Oh figlio di mille balorde Lo voglio fare fuori eh Eppure io Ti rimaniamo due v uno e easy eh Attento maestro Ti vedo lì Ma perché lo voglio grabbà Ho bisogno di questa corona E non del virus Ti sto facendo capire Chi cazzo comanda Che sta marron per cazzo abbastanza eh Aiaiaia Quanto spinge No No maestro Maestro Sono andato di sotto Maestro Eh ora parte il due v uno Per il povero Fazzone Ah Ti disintegro Ma se betta i tuoi dobloni Se ho morto Svenuto sulla tastiera Ma che top 3 Ma betta Corona vinta o meno Top 3 Top 3 Facile Top 3 Oh questa onestamente Non penso ci sia pericolo di perderla Quindi già passiamo a quello dopo Questa è già vinta King Secondo me è la parte più difficile Questa è già vinta King Impossibile per Mamma mia guarda che trascinatore Spingimi spingimi Qui facciamo un piccolo slalom Mi stai piacendo Andiamo Andiamo tutto qui Bello E poi tiriamo dritti Bello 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 Stupefacente E poi si dà una spintarella Così per il meme Oh chi è sto Oh Coglione Ti disintegro No però ci ha cambiato la traiettora Moderna verso il centro So pazzo No parco di uomo ce la ritiene No non la piglia Bellissimo Si uomo E si Vabbè Quello era abbastanza ovvio E scontato No Jinxed Grazie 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 Il sabo No questo è vero Quello è quello delle codine Ma non sapevo mai cosa ha bevuto Deordo Magro Ha bevuto succo di sdrago Che faccio Mi faccio Mi faccio incatramare Mi pior covid No no King Nel chilling Io provo a tankare Aaaaaah Vai Vanzo Vai a prendere qui i bastardi Dell'altra squadra Ti prendo tutti Kinga Otea Bagarozzo Ma sono imprendibili Mi vuole Mi vuole Mi brama Bravo Prendi Sonic Ma sono fortissimi No trollato No Vabbè Vabbè Stiamo Stiamo oscillando Corri uomo Ma quei figli La mignotta Stanno tutti là Bravo L'ha incatramato Incaver Incaver Il drago Il draghetto Un draghetto Aia zio Pera Mi ha fatto Che cazzo è rimasto Uno qua dietro Dov'è Ah eccolo Lo prendo Ma che cazzo Che cazzo è Vignesco Sei fatto far Nei Marti Sei fatto far Preso Preso No porco Dio No Si è bugato il gioco Uno solo Muori Si Ah ho fatto te Vai GG Tu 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 Tum Gli passa il coronavirus Te lo porta in sala Rianimante Bit party Col tubo Per favore L'esultanza Pum Pum No di nuovo questo Ma c'è solo sta finale Ma la merda Ma se ti apri un bel casino svizzero Che se me in svizzera pagano di più E vengo a giocare sull'account tuo Ovviamente per ragioni legali Ma perché non mi rispondi? Ma sta sullo Stark Devi parlargli in Ho una quest per te E allora poi Vedi Guarda che pezzo di merda Vedi No ma non ho sentito Marzo Cos'è che mi hai chiesto? No aspetta Se ti apri un casino svizzero Magari pagano di più Un account in un casino online svizzero Ma che cazzo mi grabba? Non so se esista Un casino online svizzero No ma zocca Madonna voglia certo Eh ci sono quelli fisici No quello certo Però è anche online Ah mi stanno grabbando Porco Dio Porco Dio Porca Madonna Eh io sto facendo un po' Il figlio di mille bagasce Ahia mi ha dato un pizzone Ma che cazzo vuole? Ha rincoglionito di merda Oh Oh questo lo sbatto fuori Ah Non mi devi toccare Non mi devi toccare Non mi devi toccare King So eh Questa è una partita che Si sente la tensione Tutti vogliono questa corona Uno è morto È morto Neymar È morto Mr. J. Neymar Ahia mille figlio di No No Oddio uno Sì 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 Ma zocca siamo due v uno Vuoi fare tu la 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 Masseo Provo Provo a fotterlo Provo a fotterlo Nel C È andato giù mi sa Forse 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 è un po' presto Ci tocca aspettare un attimo No scusa maestro Tranquillo tranquillo Poi io volevo più a quella No Sono caduto È una 1v1 situation Dio bestioli Io non posso grabbarsi Ogni volta vado a puttare Gli ha dato una culata La culata del fazzone Stuc La mossa dell'anca La mossa dell'anca Che fa Pim Porco Dio E lo fa fuori La mossa dell'anca E se la porta a casa Prima poter Third time charm Jungle champion Era uscito a tema Zucce sotto Sì sì Ma che cazzo vuol dire Che cazzo vuole Luppé Sì sì